Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Sebelum saya melanjutkan video saya mohon jasa baik saudara-saudara, sama ada orang Sabah atau bukan, untuk memanjatkan atau menitipkan doa kepada negeri kita yang tercinta yang sekarang ini sedang ditimpa musibah dalam bentuk bencana alam, yaitu banjir. Kita sedia maklum saudara-saudara, sebelum banjir ini melanda, ada beberapa siri kebakaran kawasan setinggan di bandar-bandar utama di negeri Sabah. Walaupun kesannya tidak terlalu besar, tetapi ini pun boleh kita kira bencana alam juga. Jadi bolehlah kita simpulkan bahawa pada ketika ini negeri kita sedang berduka. Jadi usaha yang terbaik selain mengatasi puncanya adalah dengan berdoa. Jadi saya mohon selesai video, habis tengok, kalau ada masa silakan doakan negeri kita ya. Inilah peranan kita yang boleh kita mainkan serba sedikit. Okey. Jadi biasanya kalau berlaku bencana alam seperti ini akan timbullah dua teori. Pertama, teori yang subjektif. Teori yang orang cakap lugai-lugai. Orang mulalah berfikir ini puncanya sebab ada benda-benda mistik. Mereka ambil contoh macam bencana alam yang pernah melanda Keningau satu ketika dulu tahun 96 kalau tidak salah saya pada 26 Disember. Kononnya puncanya adalah kerana alam itu murka terhadap perbuatan manusia. Boleh jadi tuan-tuan, kita tidak tolak kemungkinan macam ini. Jadi apa yang berlaku di pantai barat Sabah sekarang ini, diorang pun simpulkan mungkin berlaku disebabkan beberapa hal-hal yang kita tidak tahu. Mungkin misalnya kita saling menyumpah sesama sendiri, main-main resis, ataupun di bahagian sebelah Wisma Oceanus sana banyak orang minum-minum. Kita tidak tahu tuan-tuan, kita tidak boleh bertolak kemungkinan. Tetapi dalam konten video saya, biasanya saya akan mengambil contoh-contoh yang objektif. Contoh-contoh yang konkret, yang ada buktinya secara empirikal. Jadi itulah yang mau saya bahaskan dalam video ini. Mudah-mudahan apabila kita boleh tahu serba sedikit puncanya, maka pihak yang berkenaan boleh mengambil tindakan yang wajar untuk memastikan kejadian ini boleh diatasi ataupun tidak berulang, ataupun diminimumkan. Okey, kita pun tahu saudara-saudara, kedudukan geografi negeri kita Sabah yang terletak di bahagian hujung Pulau Borneo ini berisiko. Negeri kita adalah satu-satunya negeri di Malaysia yang sering mengalami gempa bumi minor. Gempa bumi kecil lah, skala Richter dia tidak banyak. Tapi pernah juga mengorbankan jiwa. Seperti yang berlaku di Gunung Kinabalu satu ketika dulu. Dan itu pun kita tahu juga lah ya, penduduk setempat mengaitkannya dengan unsur-unsur mistik. Kononnya penjaga Gunung Kinabalu, Akinabalu, murka dengan perbuatan orang yang tidak bertanggungjawab melakukan hal-hal yang tidak wajar di atas gunung berkenaan. Ini boleh jadi tuan-tuan. Negeri kita pun boleh dikira banyak tapak-tapak suci. Jadi kita harus percaya jugalah. Okey. Jadi negeri kita unik dari segi bentuk bencana alam. Kalau memandangkan korban jiwa, mengambil kira korban jiwa, negeri kita merupakan negeri yang mempunyai korban bencana alam tertinggi dalam satu insiden yang pernah berlaku dalam sejarah moden negara kita Malaysia, iaitu kejadian yang di Keningau, di Sungai Pampang. Masa itu tahun 96 ribut Greg ya, 26 Disember. Jadi orang mengaitkan tarikh berkenaan dengan tarikh yang orang cakap ada hal-hal mistik yang berlaku. Tapi alasan yang diberikan oleh pihak kerajaan kerana adanya pembalakan secara rampant di bahagian hulu sungai. Jadi masing-masing ada pendapat. Sama ada pendapat secara mistik atau pendapat secara objektif. Tetapi dalam video saya ulang sekali lagi, saya akan menggunakan pendekatan yang mempunyai bukti yang jelas. Okey, jadi dalam bencana alam banjir yang menimpa pantai barat selatan. Pantai barat selatan ini maksudnya Tamparuli di utara, turun sikit pergi Tuaran, Kota Kinabalu yang meliputi Inanam, Kolombong, Menggatal dan Likas, serta Luyang, kemudian Penampang dan Papar. Inilah yang dinamakan Pantai Barat Selatan, kawasan CBD atau Central Business District negeri Sabah, di samping pusat pentadbiran. Jadi sangat-sangat penting. Jadi alasan pertama yang diberikan oleh pihak yang berkenaan tentang keadaan banjir ini, alasannya kononnya paras laut naik. Paras laut naik alasannya adalah global warming ataupun pemanasan global. Beberapa sentimeter atau inci tiap-tiap tahun naik dia bilang. Tapi apabila kita kaji betul-betul, kenaikan ini sebenarnya mendadak dan bukan disebabkan oleh global warming. Saya akan nyatakan apa sebabnya. Itu alasan yang pertama diorang bilang. Kedua, diorang bilang KK ini kawasan perindustrian. Daripada Inanam pergi ke Lombong merupakan kawasan perindustrian. Begitu juga dengan di Kapayan. Tetapi apabila kita kaji, jumlah sisa buangan industri yang kita masukkan ke bahagian sistem perparitan kita tidaklah terlalu besar. Jadi tidak mungkin menyebabkan puncak sebenar banjir yang melanda.
Yang ketiga, daripada Jabatan Meteorological, dia kata curahan hujan terlalu banyak. Tapi tempat lain pun ada curahan jumlah hujan yang sama, tapi tidak separah ini. Jadi kemungkinan terbesar atau teori terbesar saya dalam menyimpulkan hal ini adalah laut naik tetapi bukan disebabkan pemanasan global. Jadi apa puncanya? Satu perkataan saudara-saudara dan akan saya buktikan dalam video ini, yaitu reklamasi. Bukan proklamasi ya, reklamasi bukan reformasi. Reklamasi ini maksudnya penambakan kawasan laut menjadi kawasan daratan yang rata untuk pembangunan. Contoh paling klasik Sutra Harbour kita tengok saudara ya. Kalau di pusat bandar Sutra Harbour itu kawasan reklamasi. Center Point kawasan reklamasi. Api-api Center itu sendiri pun kawasan reklamasi. Jadi Imago, Oceanus semua reklamasi. Begitu juga dengan di Tanjung Lipat. Di pusat convention kita yang baru tu, saya pun tidak ingat nama dia. Itu pun merupakan kawasan reklamasi. Kawasan Masjid Bandaraya juga ada reklamasinya sedikit. Kemudian di Tuaran ada reklamasi di bahagian-bahagian kawasan Peranginan, resort-resort yang baru. Begitu juga di Papar ada reklamasi minor. Jadi kenapa saya kaitkan reklamasi ini sebagai punca utama dan bukan global warming? Saya bagi contoh. Saya dibesarkan di Kampung Pondo, Pulau Gaya. Sebelum tahun 80-an lah, kita ambil dari tahun 80-an, sebelum tahun 90-an, dulu ada sesuatu kejadian yang kita panggil tabah lagot dalam bahasa Bajau. Tabah lagot ini maksudnya tuhur. Kawasan itu tuhur sampai menampakkan dasar laut. Kita boleh nampak kerang kolek. Begitu saja kutip, tiada air. Di kawasan rumah saya sendiri. Tetapi, pada tahun 1992, apabila syarikat dredging dari China datang untuk mengorek pasir dan menambak Sutra Harbour, tabah lagot ini sudah beransur-ansur tidak ada. Dan sekarang, sudah 15 tahun, tidak ada tabah lagot sama sekali di kawasan Pulau Gaya. Maknanya, peningkatan ini bukan disebabkan global warming, tapi disebabkan penampakan laut. Laut ditambak, maka kawasan itu semakin sempit. Kalau dulu, ruang laut di tengah di antara KK dengan Pulau Gaya itu sangat lebar. Sekarang sudah sempit, disebabkan kewujudan Sutra Harbour dan beberapa mall yang lain di situ. Jadi aliran laut itu semakin sendat. Kalau ada banjir di daratan, maka air itu akan lambat keluar. Itu reklamasi punya punca. Jadi ini saya buktikan dengan kejadian tadi. Dulu kita ada yang dinamakan tabah lagot ini, maksudnya ke dasar kita boleh nampak. Sekarang sudah tidak ada, sudah 15 tahun. Dulu dia pelan-pelan naik. Jadi sekarang apabila pertama aras laut kita banyak, ketumpatan air pun banyak, maka air di darat susah naik, susah keluar. Kemudian apabila pula berlaku kesempitan macam tambak Johor lah punya style, air tidak boleh mengalir, maka inilah yang berlaku. Ini dapat kita buktikan lagi dengan contoh yang kedua. Kita ambil contoh secara global, Jakarta. Dulu Jakarta pun sering banjir, tapi tidak sekerap sekarang. Walaupun hujan sudah makin kurang. Banjir di Jakarta, orang panggil banjir kiriman. Banjir kiriman maksudnya air turun di Bogor, turun ke Jakarta. Tetapi dulu kerajaan Indonesia mengambil inisiatif membangunkan waduk atau pompa. Pam air yang dipanggil waduk Pluit di Jakarta Utara sana. Jadi, kalau banjir pun Jakarta Utara tidak banjir. Yang banjir adalah Jakarta Selatan. Di Manggarai, Tebet, di Depok, itu akan banjir. Sebab waduk Pluit ini memompa air dari bagian utara dulu. Itu pendekatan mereka. Tetapi pada satu ketika, satu perusahaan besar berkata, dia cakap, oke, kalau kita bangunkan satu kawasan CBD yang baru di Jakarta, mungkin nanti akan terlalu sesak. Jadi dia tambak, dia reklamasi pantai utara Jakarta, di Pulau-Pulau Seribu sana, di Jakarta. Jadi dia tambak pulau berkenaan, macam Sutra Harbour, lebih besar, lebih kurang 50 kali ganda keluasan Sutra Harbour. Jadi dapat bayangkan. Jadi impaknya adalah, sekarang Jakarta banjir, tapi yang peliknya yang lebih parah adalah Jakarta Utara. Waduk berkenaan sudah tidak boleh berfungsi secara normal. Aliran sungai sudah lambat. Sungai Ciliwung, Jakarta terletak di Sungai Ciliwung ya. Jadi Sungai Ciliwung ini kalau dulu 20 km sudah sampai. Sekarang terpaksa menempuh jarak yang lebih jauh, yaitu 42 km. Jadi banjir semakin kerap, bukan saja di Jakarta Selatan, tapi turut menyebar ke Jakarta Tengah, Jakarta Pusat, Timur dan Barat. Jakarta Utara tidak payah cerita. Jadi ini contoh betapa kesan reklamasi. Jadi saya tidak menyuruh pihak berkenaan untuk menghentikan reklamasi. Kalau ada mau dibangun, bangun untuk kebaikan negeri. Sebab alasan kita sangat simpel. Kota Kinabalu kita tidak boleh bangun ke belakang. Banyak bukit, banyak gunung. Tetapi fikirkan tentang aliran air. Jika berlaku bencana alam seperti ini,
aliran berkenaan akan dapat dipercepatkan supaya tidak berlaku banjir. Jadi saya sudah buktikan saudara-saudara ya. Jadi saya mohon pihak berkuasa jika ada rencana untuk mengadakan reklamasi, kaji dahulu. Reklamasi ini bukan saja menyebabkan banjir di daratan, tetapi di bagian laut paras air juga naik. Sekarang kita terpaksa beli tiang yang tinggi-tinggi. Kemudian pulau-pulau peranginan kita di Taman Tuanku Abdul Rahman, Pulau Sapi, Pulau Manukan, Pulau Sulung, Pulau Mamutik, sekarang dia punya air sudah keruh sebab komposisi air dia sudah berubah. Kederasan air dari darat sudah meningkat. Jadi inilah puncaknya saudara-saudara ya. Mungkin ada puncak mistik, mungkin ada puncak industri. Kalau mau cakap ada balak tidak logik sebab pembalakan paling dekat di bagian pantai barat pun di Keningau sama di Kota Belud, jauh daripada kawasan banjir sekarang. Jadi puncaknya adalah reklamasi, saya ulangi. Jadi kerajaan tengoklah ya, memang bagus membangunkan, tapi pembangunan reklamasi untuk kawasan resort pelancongan ini faedahnya sedikit untuk orang-orang tertentu saja, untuk mengkayakan orang tertentu, untuk menjoykan orang tertentu. Tapi rakyat yang banyak ini, yang tinggal di setinggan-setinggan pesisir pantai Sabah, banyak yang terkena kesannya. Okeylah, seperti yang saya katakan tadi, kalau sempat berdoalah kawan-kawannya, supaya negeri kita cepat pulih daripada keadaan yang ada sekarang ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.